Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama aku Bang Seno Channel. Oke, kali ini aku mau sahur guys. Sahur. Waktu udah menunjukkan jam setengah 4 subuh, waktunya sahur. Oke, ini ada menu sate, baru beli sate guys. Biar enggak itu aja ya. Ayo, coba ya. Ini masih baru-baru bangun tidur guys, jadi agak ngantuk guys. Oke. Ayo makan sahur. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, buat teman-teman ayo kita sahur bareng yang lagi nonton. Semoga kalian kuat puasanya besok. Ntar aku ngidupin center dulu biar kalian terang yang nonton. Buat yang santai. Nah, sip. Ini aja satunya guys, sebelum makan kita baca doa dulu dan niat bulan puasa, niat puasanya besok. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma beri lana fi marzuqna wa qina adzabannar. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu sama wa dilana bi fadli syahri ramadan hadisana fi kulli waqtin salah. Oke, ini satunya. Ayo Mari makan guys. Sahur. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap. Kenapa? Nanti dulu sang ibu tujuh apa? Oke dengan buang apa nih? Body. Buang apa? Teman-teman, biar kalian gak bosan, aku sambil ngobrol nontonnya, review sambil ngobrol. Oh iya, bulan puasa ini sekarang ini agak terasa berbeda ya guys ya. Kesannya kayak berbeda gitu, kayak dulu. Tapi nggak tahu kenapa, mungkin gara-gara corona ini ya, gara-gara sepi. Di Surabaya nggak ada terawih mas, nggak ada tadarus, jadi nggak kayak bulan puasa. Jadi di Surabaya guys, itu nggak ada orang tadarusan. Jadi mungkin itu sebabnya nggak kayak bulan puasa. Karena dulu kan kalau aku di kampung dari maghrib sampai jam 3 pagi gitu kan darusan semua. Sekarang berbeda. Ya. Masih banyak kan titik Joko. Coba ke orang. Nyeplos lagi ya barangnya. Ya. Coba deh, itu cuma ada banyak. Ini banyak lah. Kayaknya gini ya. Puasa dapat 2 hari, 3 hari.
Aku heran guys, kalau nggak di bulan puasa itu makan itu kan, kalau nggak bulan puasa sehari 3 kali itu pagi makan, nanti duhur itu udah lapar ya, terus makan lagi duhur, nanti malam makan lagi 3 kali kan sehari. Tapi kalau di bulan puasa ini kita makan sahur kan, kayak ini kan sahur makan 1 kali, besok seharian nggak makan, maghrib baru makan kan. Nah itu herannya malamnya kok bisa nggak lapar ya. Nggak kayak hari-hari biasa. Padahal kalau nggak puasa sehari 3 kali makan itu kadang malamnya makan lagi karena lapar. Tapi kalau bulan puasa enggak. Karena ada berkah di bulan Ramadan. Berkah dari Allah untuk manusia yang berpuasa. Berapa tusuk nih? Sabi dong. Dua puluh. Gimana? 17. Ada mau deh. Enggak lah, murah lah. 1.200 satu tusuk. Jadi ini aku pesen sate ayam guys. Belinya satenya aja 20.000. Dapat 17 tusuk, lumayan. Matanya udah ngantuk semua ini. Tapi harus makan sahur biar kuat. Kalau luang Apanya? asik ada. Taruh luang. Akan di stok. Ini di sini aku. Banyak menolak lapar, menurut anak. Aku udah kenyang. Yang itu udah lapar. Takut orang. Jadi biasa nih manggil apa? Dua coba. Saya tambah. Ini memang lagi apa? Coba banyak lu sate no. Nasi gue banyak. Udah. Sate kan du biki. Nasi ini sedikit. Nasi gue banyak cukong sedikit. Mari habis nasi.
No, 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 no. Sampai gym ya. Masih lu makan sate boleh. Sarap. Maksudnya saya gue beli satunya. Oke guys. Aku udah yang sahur. Maaf ya, agak ngantuk soalnya baru bangun. Aku akhirin aja videonya ya. Semoga kalian terhibur. Jangan lupa sahur, makan yang sehat biar besok kuat yang puasa. Aku akhirin videonya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share. Dan tombol loncengnya ya guys. Biar aku semakin semangat. Oke? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.